Ang kinibag daw, kinibag nga oras kada kayo aming papakayam, siya timakat kadwa itatay ti panakaibingay dagiti sumagmamano at damdamag itang aldaw. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag kadamaya pati ko iti songbat iti gobyerno iti problema ti layos. Iti dadto mapalukal damdamag talong agtutubo aka karatekas manipud Bontoc Nangabak iti Lima a Medalia iti International Karate Compitation. Anay nan panagiti damdam ulo nagiti damdamag in CIP pagtalinaed na iti Responsableng Kolaboration iti panagadal ken pannakaammo dagiti Umili. Ano yun ang panagiti ulo nagiti damdamag in PSDO nangipakaamo kadagiti pesta both sa iti Umuna apa panaggun-od iti founding anniversary ken IP celebration. Iti na tumapay ko ulo nagiti damdamag ti Kultura ket maysa a pundasion ang mangikapet kadatayo uray sadino ti Pagturongan ti biag. DILJ car Papigsaen iti Panagtitinulong dagiti CSO ken LGU. Para mo't karagiti detalye dagiti damdamag babaan iti panangita ulog kan direksyon ni CIP Secretary ken Chairperson Nancy Katangko agtultuloy iti NCIP iti panang pabilag kadagiti napateg a partnership nga mangitag-ay iti responsableng panag-research wenno panagsasara kan panangibingay kadagiti pakaammo ken panang salaknib iti karbangan ken kultura integridad dagiti indigenous people. Buyogan di tinananay a suporta iti Executive Director Mervin H.S. Padero nang idaulo iti CIP iti dialogo akadwana iti University of Zurich tapno pagsaritaan ti maysa a proposal a kolaborasyon a mainay kadagiti materials ken research data a may papan kadagiti indigenous peoples in the Philippines. Iti na ito yung panagkikita ket mangipakita iti commitment iti NCIP ang mangipasigurado adagiti kolaborasyon ang mainay iti pannakaammo ken research data dagiti indigenous peoples ket maaramid papaan kadagiti umisu a policy safeguards sa panagraem iti kulturales sa integridad ken panangsalaknib iti karbangan ken interes dagiti indigenous
cultural communities, indigenous peoples, ICCs or IPs. Agtultuloy tin CIP nga mangipasdek kadagiti tulay wenno kadagiti rangtay iti nagbaetan ti gobyerno, akademya ken indigenous peoples tapno dagiti research ken inisyatibo ket ethical, inklusibo ken napateg ken makabenepisyo dagiti komunidad dagiti indigenous peoples. Iti dumapay nga detalye dagiti damdamag tallo nga agtutubo a karatekas manipud Bontoc Mountain Province. Ti si papasnek anang representar iti komunidad da iti MV Philippines International Karate Championships 2026. Ana nga idi Agosto 2022 hanggang 23 iti Tagaytay City. Nangabak da iti agtipon Lima ang medalya, uray pa'y itinarigat ken nangato alibel ti kompetisyon. Niya Castiel Clementine A. Patingan, a grade 10 estudyante ti SVHS, kat saan nakaabot iti podium iti duwa kata events. No pa'y kasta gaputa saan nakapasar iti timbang na na pinili natin makirimbang adi division na pagbiligan na Nangabak iti silver medal iti 6 to 1 kilogram female grade cadets 14 to 15 years old committee. Ni Denise Avery A. Paredes, grade 6, estudyante iti SVS, ket Nangabak iti silver medal iti 10 to 11 years old female intermediate kata. Saan isunaan nakapadayon iti advanced kata gapo iti maysa a technicality. Imbes nga mapukaw iti determinasyon na inpakita na iti napigsa at arigagay na babawin iti panag-competitor iti duwa a participating pools iti nagkakaisuna nga committee event na. Kat Nangabak iti bronze medal napukaw isuna iti narigat ken naingat a semifinal match iti atleta a nagbalin a champion. Kabayatan na ni alchemist Glenn P. Maderan, grade 5 estudyante mat iti SVES, kat nangyag iti duwa a medalya para iti Bontoc. Nangabak iti bronze medal iti 10 to 11 years old male intermediate kata. Kan sabali pa'y a bronze medal iti advanced kata. No pa'y saan nakadano nagiti agtutubo a karatekas iti gold medal, ti 5 medalya na inaiyawid ket dakkel a banligi. Nang rona no kitaan ti dadakkel a bilang dagiti nakipaset ken iti nangato a level iti competition iti daytoy international tournament. Iti dumapay nga detalye dagiti damdamag iti Bontoc Mountain Province, the Schools Division Office of the Mountain Province is MPSDO ket nagbigbig kadagiti district a nagbalin a pangrona iti panakasapol iti best both iti Umuna panaggun-od iti founding anniversary ken Indigenous Peoples IP celebration anangay iti Agosto 18, 2026 iti MPSDO grounds. Inisyatibo ni SDS Binilda M. Daytaka ti both sirs kat nangipakita iti panagregtatag iti district amang salaknib ken mangiparangarang iti pakasaritaan. Cultural atawid, tradisyon dagiti indigenous peoples ken lokal pagapuan dagiti komunidad da. Sigon kadagiti resulta na ipablaak babaen iti Division Memorandum number 264 S 2026 na ipablaak iti Agosto 2026 ti Sadanga District kat nakagawat iti kagawad panakaliksik at pamana bayat at ibusaw kat nakagunod iti gawad likha lokal.
Ti sagada ket nabigbig iti gawad pamanang lokal. Bayat ati Bontoc ket nakagaw at iti gawad kultura at kabuhayan. Dagiti dumapay a nabigbig a district ket ti Tadyanuan gawad guro likha para silis North gawad kasuotang pamana, Barlig gawad aral kultura, Baukuan gawad ani ng pamayanan, Baukutu gawad sari-saring yaman, Tadyantu gawad kontekstualisadong pagkatuto, natuning gawad yamang kultura at pamana, sabangan gawad yamang kultura. Dagiti both ket inikumba babaen iti dakadagiti tallo a kangrunaan a criteria: historical authenticity, creativity and presentation, ken educational value, agraman iti 100 a puntos. The historical authenticity iti nangato ti puntos a 50. Pagtalinaedan daytoy iti kinapudno ken historical a konteksto dagiti dokumento ken materials anay parang iti both. Tiningiting dagiti organizers no dagiti materials ket pudno amang parang iti pakasaritaan dagiti eskwelahan wenno district ken no adda umdas a historical a connection ako konteksto dagiti dokumento. Iti creativity and presentation ket 25 puntos, sinukimat dagiti judges ti overall design, creativity, panakaornos, visual appeal, kina unique iti panakay parang ken ti creatibo panagusar iti space ken materials. Ti sabali pay at 25 puntos ket naited iti educational value. Namnaman dagiti both ket mangipay iti may ka isuro ken napateg a impormasyon may papan iti lokal a pakasaritaan ken kultura. Kinita dayto iti kalidad ken kinauneg dagiti historical documents, kinapudno ken kinalawag dagiti caption ken iti kabaelan iti both ang amang pabileg iti iti panagraem ken panakaawat iti pakasaritaan. Iti computation ket nagpabileg kadagiti district amang iparang iti photo collage wenno standees amang pakita kadagiti historical documents dagiti eskwelahan ken district saan learning resources anaaramat idi napalabas ken indigenous local products anasayaat ana dagitoy ken nagapu kadagiti nabaligi outputs ti Project Rise. Iti computation na katsaan lang nakasentro iti napinta sa panakay parang. Pinateg namat iti panagregta, iti panag-research ken panagurnong kadagiti materials. Panangorganisa kadagitoy ken panakay parang dagiti indigenous art ken cultural resources agraman iti educational value. Dagiti certificates of recognition ken cash incentives ket maited kadagiti Nangabak iti maysa a Monday flag raising ceremony iti pizza pannakaammo payla iti schools division office. Iti dadumapay at itali dagiti damdamaga kaspasat iti project gangsa iti National Commission Indigenous Peoples Cordillera Administrative Region in CIP CAR Regional Director Attorney Anastasio D. Adog ket nakipaset iti napateg a panakay sao dakadagiti persons deprived of liberty with PDLs may papan kadagiti cultural values dagiti Cordilleran ken indigenous knowledge systems and practices. Iti daytoy a season una season na ipaganetget dagiti kangrunaan na patag dagiti Umili kas iti ug-ugbo panakikadwa anos ken inayan. Mangipalagip kadagiti aming nga nakipasat ay iti aitindidad, responsibilidad ken cultural atawid ken agtalinaed uray pay adda dagiti physical apader amang isina kadatayo. Babaen iti restorative ay engagement panggap iti NCIP CAR
amang pabilag kadagiti PDLs iti panagbalbaliw da. Tapno may pasdok iti nasaysayat a panagbiag ken panakaisubli iti komunidad ken sosyedad. Iti aitindidad tayo kas kultiliran ket naibatay kadagiti pateg amang isuro kadatayo iti panagraem. Panagurnos manen ken namnama iti nasaysayaat abigat. Iti dumapay nga detalye dagiti damdamaga inirugyan iti Department of Interior and Local Government Kultura wenno DILG CAR babaw iti Local Government Capacity Development Division TFY 2026 Kultura CSO ka Convergence sa iti Agosto 25, 2026 iti New Town Hotel, Baguio City. Iti aktibidad ket adaan iti tema ay empowering CSOs, enhancing CSO desk officer capacities, and strengthening LGU partnerships. Titalungal daw a programa ket mangpanggap iti panang papigsa iti panakipasat dagiti civil society organizations wenno CSOs. Iti lokal a panang pangulo panang pasayaat iti kabailan dagiti CSO desk officers. Kan panang papigsa iti panagtitinulong dagiti CSO ken local government units wenno LGUs. Iti umunangal daw na aramid ti Local People's Council Forum ang nakatutok iti panang papigsa iti papel dagiti Local People's Councils iti lokal a panagpangulo. Tinalakay mo't dagiti pasat ti Enhanced LPG framework iti panakipasat dagiti CSO iti panagplano, panang programa ken panang budget dagiti lokal a pamahalaan kastamot dagiti wagas tinasayaat a panagtitinulong ti CSO ken LGU. Naitampok mo't iti kinapatag iti panagabangon iti talagkan na kredibilidad iti nagbaatan dagiti lokal a pamahalaan ken organisasyon ti civil society. Iti mensahe ni Assistant Regional Director Roberto B. Maribay Jr. impagganatgat na napatag iti epektibo ken nagtultuloy a panagkipasat dagiti CSO iti lokal a panagpangulo. Kinunanamot asaan lang ati panakipasdak dagiti local people's councils iti napatag. No di kat masapol ang mapapigsamat ti kabailan tapno aktibo ang makipasat ti panagplano ken panagbudget dagiti lokal a pamahalaan. Iti panagtultuloy ti convergence pagtutuunan da iti panangpasayaat iti functionality dagiti LPC panagbingay iti nasayaat a pawayan ken panangpabilag kadagiti kabailan dagiti CSO ken CSO desk officers. Babaw iti napigsa panagtitinulong dagiti CSO ken LGU mapapigsa ti timag ken panakipasat dagiti Umili. Tapno iti lokal a pamahalaan ket adada a makasungbat iti pudno a kasapulan dagiti komunidad. Dahito iti iti maudi adamdamaga iti batikos ti Urban Poor Group aka kalipunan ng damayang mahirap wenno kadamay iti kunada asaan aundas asumbat iti gobyerno iti problema ti layos iti Metro Manila ken kadagiti aglawlaw na. Inanunsyo ti grupo ang makipasat na iti marchang agturong iti Mindula inton Agosto 28 tapno agdawat iti panagpanagnag ken panangibaga iti responsibilidad ti gobyerno iti may papan kadagiti kunada nga anomalya iti flood control projects. Sigun ken kadamay Secretariat General Monitoring agtutuloy ang mababaha dagiti komunidad dagiti Maralita uray no dakkel ti pundoan na inilatang para kadagiti proyekto kontra layos. Una na masapol nga mausar iti pundo iti gobyerno para kadagiti karunaan ng kasapulan iti Umili. Kas iti abot kaya at taraon undas asweldo
nasayaat apabahay, salon at edukasyon ken nasayaat asuplay ti danom ken kuryente. Patingga ipagpatuloy iti kadamay iti panagdawat na iti nasaysayaat ken epektibo a programa ti gobyerno tapno marisolba ti problema ti layos. Naimbag manen nga agsapa katakayo nga aming ngawan labas sa siak ni Manong Rafi nga nangibingay kadagiti sumagmamano damdamag. Naimbag manen nga aldaw ngawan labas.